chyeju dum ai re, shatsam ya ai, ngu hkra hte, magam gun ni, EC malawng ni yawng hte mung, chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Dai ni anhte aten madung laman e, Karai Kasang a sumsum ai mungga hpe jaw n-gun la na matu, Yesu a amying gang nna hpyi ga, ngu na ga baw shaw ga hku re. Yesu a amying gang nna hpyi ga. Akyu hpyi ai hte seng na, anhte grai hpyi ga ai. Chyum laika gaw mung, anhte hpe ga sadi jaw da ai, hpyi u, hpyi yang lu na re, nga i, Mahte laika daw ba 7, kaji 7 hte 11 ndai hpe mung hti yu hku re. Hpyi mu, shaloi nanhte lu la na myit dai, tam mu, shaloi nanhte mu lu na myit dai, akawp mu, shaloi nanhte a matu hpaw ra ra ai. Kaning rai nme law, hpyi ai wa kadai mung lu la ai, tam ai wa mung mu la ai, akawp nga ai wa hpe mung hpaw ya wu ai. Nanhte hta na kadai rai timung, shi a kasha gaw muk hpyi yang, nlung jaw na wu ni? Nga hpyi yang, lapu jaw na wu ni? Dai rai nna, nanhte pyi n hkru nga myit dai ni, tinang a kasha ni hpe kaja ai kumhpa chye jaw myit yang gaw, dai hta grau n-ga, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw, shi hpe hpyi ai ni hpe kaja ai kumhpa jaw na n rai hka? Mahte laika gaw anhte hpe ga sadi jaw da ai, hpyi u, hpyi yang lu na re ai, tam u, tam ai wa mu ai, akawp u, akawp yang hpaw ya na, nga na ga sadi jaw da ai. Dai hta matu Yesu hpe tsun jat ai gaw, nanhte gaw da, n tai ai, n hkru ai, n kaja ni re ai, da. N kaja ni rai nga ninglen, da, nanhte tinang na kasha nanhte kaw hpyi dat ai shaloi e, amuk sha mayu law nga yang, maw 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 nlung shau na jaw ai n nga ai, da. Nga sha mayu law nga yang, maw lapu shau na jaw ai mung n nga ai, da. Tinang a kasha hpe ngai kaja du hkra anhte galaw ai jaw ai, da. Dan rai nga ninglen, da, nanhte n hkru nga ninglen pyi, tinang a na kasha ni hpe kaja du hkra jaw ai, da. Sumsing lamu kaw nga nanhte na Kawa kaw e, nanhte hpyi yu mu, da, nanhte hpe grau kaja ai, hkrak jahtum ai jaw na n re hka, nga na tsun da ai hpe mu lu re. Dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai ni, anhte ni akyu hpyi ga ai. Karai Kasang gaw akyu hpyi ga ai. Rai timung, hpa majaw wa anhte akyu hpyi shagu, anhte ra ai mahtai hpe Karai Kasang n jaw a ta? Ndai lam hpe e jawm myit yu ga, ngai hku na, daw masum hku na garan da hku re. Nambat langai daw gaw, hpyi shagu anhte n lu ai, hpa majaw i nga ai gaw, kam ai myit hte anhte n hpyi majaw re, i, n kam ai hte hpyi ai, kam ai myit yawm taw ai, dan rai na hpyi ai shaloi gaw, anhte a akyu hpyi ga hpe Karai Kasang gaw n madat ya nga ai. Ndai gaw e, Marku laika daw ba 7, kaji 24 hte 31 kaw rawng ai lam hpe mung tsun dan mayu hku re. Madu Yesu gaw shi na sape ni hte na hkrung lam hkawm ai. Hkawm re shaloi gaw, ndai Turu ginwang de du wa re shaloi gaw, shi nga taw hpe kadai hpe n chye shangun yu, shi hkring la mayu ai, zing rai na shi hkring la na matu hkyen da ai, da. Ating Yesu du ai nga shi ga na ai hte e, num langai mi gaw Yesu nga hpang de kagat na sa wa ai, da. Sa na Yesu gaw e, akyu sa hpyi ai, ahkang sa hpyi ai, hpa baw hpyi ta nga loi, shi gaw e nat kap taw ai shayi sha lu ai, da. Dai shayi sha hpe shamai ya na matu Yesu a lagaw nhpang kaw sa na, sa hpyi lam hpe mu lu ai. Dai loi Madu Yesu hpa baw tsun ai ta nga loi, tinang na ma ni hpe pyi ta hkru hkra n mu jaw ngut shi ai, gring na gwi ma na lusha hpe gwi ni hpe jaw na re ta, nga na tsun mat ai, ye. Ndai gaw e sa hpyi ai anung gaw kadai re ta nga loi gaw, Yuda masha gaw n re ai, ye, Suri hte ndai Hpiniki kaw e nga ai, Suru Hpiniki numsha rai taw ai, ye, dai hpe gwi hte shingdaw tawn da ai. Anhte masha hpe gwi ngu tsun yang, hkai pawt ai dusat hku na shaga yang, kadai mung n ra ai, ye. Tinang na ma hpe pyi hkru hkra n jaw, gring na gwi ni hpe jaw na re ta, nga na tsun ai shaloi e, dai numsha gaw hpa baw nga ta, nga loi, Madu e, da, ma na sha ku ngu ai ndai shaboi buku kaw e hkrat ai ayun ayaw re, ahkyep ahkap re ni hpe gwi ni lu sha ma ai, nga na tsun ai lam mu lu ai, ye. Ndai gaw Yesu na ga shadawn re, Madu Yesu nan tsun ai re, gwi nga na ai, kaga tsawra masha ni hpe e, tara maigan masha ni hpe tsun na lam mu lu ai. Madu Yesu ten hta n re, kasa Pawlu na ten hta e mung, ndai lam gaw matut na byin lu ai. Tinang a na Yuda amyu n re, kaga tara maigan masha ni yawng ga de hpe gaw agwi hte shingdaw da ai. Gwi ngu tsun ai hpe, n na ra na zawn na i? Rai timung, Madu Yesu lu shamai ya ai ngu ai hpe kam ai ndai Hpiniki num gaw hpa baw tsun ai ta nga ai? Ma ni a na sha hku npu kaw nga ai ayun ayaw ahkyep ni hpe pyi gwi ni lu sha ai. Tsun yu gaw, Yesu shamai ya yang, mai ai ngu hpe shi kam na hpyi ai. Dai ga hpe nga ai, Madu Yesu gaw, ga, nang na makam masham grai nga ai, nang hpyi hte maren rai wa u ga, nga na n-gup aga hte tsun dat ai. Dai shaloi e, num de gaw nta wa ai, shi na ma gaw, yu pra kaw kalem gaw, machyi na mai taw ai hpe wa mu ai. Madu Yesu a ga hkaw mi a marang e, nat kap na, grai n ni n gri na hkam sha taw ai, shi a na kasha mai mat ai lam hpe mu lu ai. Tsun yu gaw, tinang hpe agwi nga na mi shi tsun ai mi rai timung, kam ai mi hte hpyi ai shaloi gaw, dai hpyi ai ga hpe e, Yesu gaw madat ya nga ai, shamai ya na hpe mu lu ai hku re. Dai gaw e, ndai Tara Jahprang laika daw ba 23 kaji 18 kaw gaw kaning nga tsun da ta nga ai, shawa num shabrai gumhpraw hte gwi shabrai gumhpraw hpe ga shaka raw na matu, na a Karai Kasang Yehowa a jingyu de shawn lu na n rai. Shingre ai gumhpraw amyu lahkawng gaw, na a Karai Kasang Yehowa a man e masat shabat re ai lam rai nga ai. Nau ga shaka dingsa hta e, gwi dut na lu ai gumhpraw hte shawa num galaw sha na lu ai gumhpraw hpe e, tinang a ga shaka raw na matu, Karai Kasang kaw e sa na matu, Karai Kasang a nawku nta de jashawn na ahkang n jaw da ai. Hpa majaw i nga ai gaw, masat shabat re lam re, nga na Chyum laika kaw e tsun da lam mu lu ai hku re. Tsun yu gaw, gwi gaw ai mung masat shabat ai jahpan kaw bang da ai, shawa num galaw sha mung masat shabat ai jahpan kaw bang da lam hpe mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang a na lam hpe bai sawn shamu yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw yubak mung hpe masat ai Karai re. Rai timung, yubak kap ai shinggyim masha ni hpe gaw tsawra ai Karai re ngu lam hpe mu lu ai hku re. Ndai gaw e, Yawshu na lakhtak hta e, Israela masha ni hpe e, Karai Kasang masat da ya ai lamu ga hpe e, wa gasat da na matu, Hkanan hkrun lam de woi wa ai. Dai gaw e, majan wa gasat na matu, Yerihko mare hpe gasat ra ai. Yerihko mare a dinghku ni gaw ngang kam ai re majaw, ndai hpe wa gasat na matu, aloi hte n lu gasat na ra ai. Dai majaw, hpa baw galaw ta nga ai gaw, kyin-yu dat ai, kyin-yu lahkawng hpe Yerihko mare de shang shangun na, kaning re mare dinghku gara hku gaw de ta, gara hku mai gasat ai ngu ai lam hpe chye na matu, ndai hpe kyin-yu dat ai. Dai gaw e, hpa baw galaw ta nga ai gaw, dai kyin-yu dai lahkawng gaw Yerihko mare de shang ai hte, gade nta sa ta nga ai, shawa num a nta shang ai. Shawa num a nta shang ai, shawa num gaw rapawt tang ai da, shi gaw e, ndai kyin-yu ni du ai, Israela kaw na kyin-yu ni du ai, ngu ai lam hpe e, ndai Yerihko mare na hkawhkam wa gaw rapawt sat tang ai shaloi, hkawhkam wa kalang ta ndai shawa num a nta de sa na e, sa wa ai. Dai hte ndai shawa num gaw hpa baw galaw ta nga, dai kyin-yu lahkawng hpe shi a nta n-gaw ntsa de e shalum da ai. Dai gaw e, ndai shi a na ndai arai da da na i, ndai lachyit ni jahkraw tawn da hkai law ai, dai kata kaw makoi tawn da ai, dai makoi da na, shi gaw nta hku kaw nga taw ai, dai loi, Yerihko hkawhkam wa dat dat ai kyin-yu hpe sa yu na ni du wa ai shaloi gaw, hpa baw tsun ai ta nga shaloi gaw, ai ra, ya nanhte kaw e kyin-yu du ai nga dai shaw ya rit, nga na tsun loi, shawa num dai hpa baw tsun ta nga loi, ngai kaw kadai du ngai n chye ai da, dai ni da masha lahkawng gaw ngai kaw e sa ma ai da, rai timung, mare dinghka e n na she ai aten e, bai pru mawa sai da, dai majaw nanhte a na wan kagat na shachyut u, dep na re, nga na, kyin-yu hpe e, ndai sa sagawn ai ni hpe tsun dat ai. Dai rai, dai ni law wan latan e na, ndai Yawdan hka hkinggawng hku shachyut na kagat hkra rai na hkan tam ai. Dai ten e shawa num gaw hpa baw galaw ta nga ai, dai nta n-gu ntsa kaw makoi da let lung na, dai yen kaw wa chyai ai, wa shaga ai. Hpa baw tsun ai ta nga ai gaw, nanhte a na Karai Kasang Yehowa ngu wa gaw, nanhte hpe ndai lamu ga jaw na re ngu hpe ngai kam ai, da. Egutu mung kaw na woi wa ai, ndai hka rap ai kaw na nan, woi wa kaw na nan, nanhte hte arau ndai Karai Kasang nga ai ngu hpe e ngai kam ai, da. Ndai Karai Kasang ngu wa nanhte hte arau nga ai a marang e, da, anhte a minla ni she byawng mat na hkra, minla she byawng mat hkra anhte hkrit gari nga ai, da. Dai majaw, da, ya nan lahkawng hpe ngai atsawm makoi da na, nan lahkawng lawt ai zawn, da, ya nanhte ni ndai Yerihko mare hpe e sa gasat na sa wa shaloi, da, ngai hte nye nta masha ni hpe shalawt na ri, nye nu, nye wa, nye kahpu, nye kanau ni yawng a ni hpe shalawt na ri, nga na e, ndai ginyu sa yu ai lahkawng gaw e hpyi tsun ai, da. Dai rai nna, ginyu yu ai lahkawng mung hpa baw tsun ai ta nga shaloi gaw, ga ya, nanhte hpyi ai hte maren, ndai ga shaka gaw tawn da sai, da. Dai majaw ya, nang an hkawng hpe shalawt ai zawn, an hkawng mung shalawt na ga ai, da. Rai timung, da, ya nang an hkawng hpe ndai shi a na, ndai shawa num a na nta gaw mare bunghku a na makau kaw nga ai majaw, mare bunghku shinggan de e, sumri ahkyen hte e na, sumpan ahkyen hte na, shayu dat na, shalawt dat na, sa hku na, ya dai shayu shalawt na sa mu wa na, loi n sa shi yang, ya an hkawng hpe shayu na ndai singri zawn sha, da, na nta hpe dai singri kumla madun da u, da. Na kanu ni, na kawa, na nta masha ni kadai re hpe anhte n chye ai, da. Dai majaw, na nta masha yawng a de hpe ndai nang ya nga ai nta gaw jahkawng da u, mahkawng da u, da. Anhte majan sa gasat ai loi, ndai nta na ni hpe anhte n gasat nga ga ai, da. Lama na n dum shami ndai nta hpe sa gasat yang gaw, dai anhte ga shaka jahten kau majaw, dai sai hka gaw anhte gaw wa na na, anhte mahtang si u ga, ye. Rai timung, shinggan gaw e du mat na sa hkrup ai ran gaw, kadai re hpe anhte n chye majaw sat ai gaw, anhte gaw e ndai hka n du u ga, nga na shawa num hte ga shaka la hkrat ai lam mu lu ai hku re, ye. Myit tara Jahpang laika gaw tsun ai hpa, gwi dut na lu ai gumhpraw hte shawa num galaw na lu ai gumhpraw gaw, matsat shabat re, Karai Kasang a man e matsat shabat re re majaw, Karai Kasang a nawku nta de tinang a mara rap raw na matu pyi naw, hpai sa na n ging dan ai. Rai timung, ndai shawa num galaw taw nga ai Rahab ngu wa, Karai Kasang Israela ni kaw lawm ai. Israela ni ndai hpe sa gasat yang dang na re, hpa majaw i nga ai gaw, Karai Kasang lawm taw ai, ngu hpe mu chye ai majaw, dai Karai Kasang hpe shi kam ai majaw, ndai Karai Kasang a na kasa hku na ginyu sa yu ai yan hpe hpyi ai. Dai hpyi ai hte maren lawt lu ai lam hpe mu lu ai. Ye, Rahab hte shi a nta masha ni lawt ai sha n-ga, Israela masha rai nga ai Solomon ngu wa hte dinghku de ai. Dinghku de na, kashu kasha bai shaprat ai gaw e, ndai Solomon hte e, Rahab lu ai kasha gaw Bua tai wa ai. Bua gaw Ruhta hte bai dinghku de na e, Obed hpe shangai, Obed gaw Yese, Yese kaw na Dawi ngu ai Yesu a aru arat shangai na gaw e, shawa num lawm wa hku re. Tsun yu gaw, matsat shabat nna kabai kau hkrum ai Israela ni a na makam hku yu ga a yang gaw, matsat shabat re, Karai Kasang a man de gara hku mung n mai byin sa wa re, shawa num pyi naw gaw, Karai Kasang gaw kam ai. Karai Kasang gaw dang di lu ai Karai re ngu hpe kam let hpyi ai shaloi e, shi a hpyi ai nsen hpe Karai Kasang gaw madat ya hta n-ga, dai hta ja nna shi hte shi nta masha ni lawt na sha pyi n re. Israela amyu ni a marang e, dai ni mungkan ting hkye hkrang la lam hpe e dat ya na, Madu Yesu a aru alat kaw pyi naw gaw, ndai shawa num hpe e shalawm la lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, anhte mung Karai Kasang kaw hpyi ai shaloi, kam ai myit hte hpyi yang, anhte hpyi ai nsen hpe Karai Kasang madat ya na re, ya. Law lahkawng hku na gaw hpa baw re ta nga ai gaw, anhte akyu hpyi shaloi Karai Kasang hpa majaw wa n madat ya i ngu shaloi gaw, tinang a n-gun hpe kam ai, tinang a myit kaw machyu ai e, ngai dang di lu ai, ngai n-gun atsam lu ai, ngai galaw ngai lu na re, Karai Kasang n ra ai, nga na myit ai shaloi, anhte a na kyu hpyi ai lam gaw e, Karai Kasang gaw n shaman ya nga ai. Anhte kyu hpyi ai ga hpe shaman ya na matu gaw, ngai ngu ai tinggyeng hpe kabai kau ra ai, ngu lam hpe mu lu ga shadawn hpe tsun dan mayu ai. Luka laika daw kaba 18, kaji 9 kaw na 14 lapran rawng ai ga shadawn rai nga ai. Hparishe wa hte kam hta sha ai wa na kyu hpyi ai ga hpe Madu Yesu gaw ga shadawn hku na tsun da ai hku re. Hparishe wa gaw tsap nna, Karai Kasang e, ngai gaw hpya lu hpya sha ai, n ding n man ai, numshut numshaw re ai masha gale ni hte n bung nngai hta n-ga, ndai kam hta ai wa zawn pyi n rai nngai majaw, ngai nang hpe shakawn nngai. Bat mi hta nhtoi lahkawng lang ngai lusha gam nga nngai. Ngai lu la mara hta na, htam shi hta na, htam mi alu jaw nngai, nga nna shi hpe kaga rai hpyi wu ai. Kam hta ai wa chyawm gaw, tsawmra naw tsan kaw tsap nna, lamu de pyi n wam mada ai, shi a sinda adup let, Karai Kasang e, ndai yubak kap ai wa ngai hpe matsan dum la e law, ngu nna hpyi wu ai. Nanhte hpe ngai tsun made ga, kam hta ai wa gaw Hparishe wa hta dinghpring ai grau lu la nna, nta de bai yu wa nu ai. Hparishe a akyu hpyi ga hte kam hta sha wa na akyu hpyi ga hpe e, Madu Yesu gaw ga shadawn hku na tsun da ra re ai. Dai ni anhte ni mai kaja lam hpe grai galaw shakut ai. Ndai gaw Karai Kasang ra na re, ndai gaw Karai Kasang ra ai lam rai sai nga na, dingman shakut ai, nawku sa shakut ai, alu bang shakut ai, lusha gam shakut ai, grai dinghpring na masha man ai, grai pyaw hkra, grai hkrak hkra ga shagawp hte na akyu ni hpyi chye ga ai. Rai timung, Hparishe wa kyu hpyi ai ga hpe Madu Yesu madat ya i? Kam hta sha wa bai hpyi ai gaw, shi mung Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Rai timung, shi a sinda kaw adup let, Karai Kasang e, yubak kap ai ngai hpe matsan dum la na matu hpyi ai. Shi yubak kap ai hpe shi chye ai. Tinang a myit hpe shagrit kau na hpyi ai. Dai shaloi e Madu Yesu tsun ai gaw, shan lahkawng nta bai wa re shaloi e, kam hta sha wa gaw, Hparishe wa hta dinghpring ai grau lu la nna nta de wa ai, nga na Madu Yesu a ga shadawn gaw tsun da ai. Ndai hpe yu yang, Karai Kasang gaw yubak hpe matsat timung, yubak kap ai masha ni hpe tsawra ai. Tinang a ngai ngu ai tinggyeng ni hpe tawn kau na, Karai Kasang kaw machyu let hpyi ai akyu hpyi ga hpe hkap la nga ai. Kalang la anhte n-gun grai ja dum ai, ngai lu galaw ai, bungli naw gaw lahkawng masum she galaw na kun, gade galaw na, ngai galaw lam ngai lu ai, ngu kalang la, tinang a n-gun atsam hte lu galaw ai, shadu kau ai, ye. Rai timung, dai ni tsi lung hkan machyi nkaw hkrum ai ni hpe yu ga, nga kalang n sa lu sa na matu pyi naw gaw, oxygen galaw ra ai. Dai ni nang ngai hpa oxygen mung n ra, shani shana ndai asak aprat du hkra, asak hkrung na matu Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ya taw nga ai. Karai Kasang sha n jaw ya yang, anhte n dang di lu re hpe myit dum ra ai, ya. Nambat masum ngu na hta e, anhte akyu hpyi shaloi, hpa majaw Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ga hpe n madat ya i, ngu na yu ai shaloi gaw, lang lang anhte akyu hpyi shaloi address shut taw ai i. Laika sa yang ni rai rai, dai ni anhte email ni sa ai, lang lang gaw laika sa, ndai computer kaw na sa dat ai wa, Myen mung de mung du wa, gara de mung kan shara shagu mai du wa i, email langai mi sa dat ai. Rai timung, ga shadawn e, jawsengraw211@gmail.com ngu ga, 211 nga gaw wan langai sha malap kau ta ai, jawsengraw21@gmail.com nga yang, laika dai gaw sa ma wa ai. Rai timung, sa ai wa gaw n shan ai, n du ai hpa majaw, nga langai mi ra taw ai. Dai hkyep sha re, kachyi ya naw re ra taw timung, sa gaw sa dum sai, dai na gaw send, your message send nga na du ngut sai. Rai timung, sa mayu wa gaw e, n du ai shaloi, tinang jaw ai, tinang tsun ra ai, sa dat ai wa, wora wa n lu hkap la ai, hpa majaw i nga address shut taw nga ai. Kachyi ya naw re langai mi sha ra taw ai a marang e, u de n du ai hpe anhte gaw n chye, ndai gaw na gaw sa sai, du sai, ngu na anhte shadu ai. Rai timung, shut taw shaloi gaw n du ai. Dai ni anhte akyu hpyi shaloi e, anhte hkalup hpung ni gaw Trinity ngu ai hpe kam ai, masum rai timung langai, Kawa Karai Kasang mung rai re, Kasha ngu ai mung rai re ai, Chyoi pra ai Wenyi ngu ai mung rai re, Masum rai timung, langai ngu ai hpe kam da ai ni re majaw, langai nga jang, dai gaw mi hpyi hpyi Karai Kasang kaw du sai, ngu na anhte gaw, Karai Kasang e, nga na Karai Kasang a ninggang na, Wa Karai Kasang e, Karai Kasang e, nga na akyu hpyi nga ai. Nkau mi gaw Chyoi Pra Wenyi, karum na de na Chyoi Pra Wenyi gaw akyu hpyi, chyu hpyi re hpung ni mung nga ma ai. Anhte a na, ndai manang langai mi gaw, hpa baw re ta nga loi, Yesu hpe n kam ai hpung, Yesu ngu hpe Karai a re, Karai a kasha, Karai langai hku na n hkap la ai hpung ni mung nga ma ai, ye. Dai ni gaw Yesu hpe n hpyi ai, Karai Kasang hte ading tawk mai hpyi ai, ngu na Karai Kasang hte ading tawk hpyi ai hpung ni mung nga ma ai, ye. Rai timung, ndai Chyum laika kaw bai yu ai shaloi gaw, Yesu gaw shi a na amying hpe gang na hpyi a matu tsun da ai lam hpe e, kalang sha ndai lahkawng sumnang kahtap na ndai lam hpe tsun da ai lam hpe e, mu lu ai hku rai nga ai, ya. Dai shaloi gaw, ngai hpa baw hpe ga shadawn jaw mayu i nga shaloi gaw, dai ni anhte lu taw nga ai hka ngu ai ndai gaw, hpa baw hte pawng da i nga shaloi gaw, H2O rai nga, chemical ne, ataw kanum hte, chemistry ataw kanum hte yubak ai, hydrogen lahkawng hte oxygen langai bang ai jang, dai ni anhte lu ai hka lu wa, hka lu na matu gaw ndai ra ai. Dai shaloi ngai ga shadawn hpa baw hte jaw mayu i ngu loi gaw, Karai Kasang ngu ai hte Chyoi Pra ai Wenyi gaw hydrogen hte bung ai, ngu na tsun mayu ai. Madu Yesu gaw oxygen hte bung ai, ngu na tsun mayu ai. Kalang anhte nsa sa na matu, oxygen marawp na malai, hydrogen sa marawp yang, anhte gara hku byin wa na ta? Anhte a hkum ni kaba kaw na ntsa de poi lu mu wa na, ye. Dai ni mu pyang hku bau ai, ntsa de shalung ai, ndai shabawng ni hpe e, hydrogen bang dat ai re, ntsa de poi gaw, lawu de gade gang timung n hkrat ai, ye. Ma ni hpe singdi hte jaw da ra, singdi tat dat ai hte, o, ntsa de du mu wa sai, ye. Ayu, anhte nsa sa na matu wa dai hydrogen hte sa marawp dat ai rai yang, anhte a asak lu matut na n rai nga ai. Oxygen hpe marawp ai rai yang she, anhte nsa lu sa na hkam kaja na re ai, ye. Dai hte maren ndai Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi masum rai tim langai ngu na hkap la da re majaw, Kawa Karai Kasang kaw mi hpyi hpyi, Chyoi Pra Wenyi kaw mi hpyi hpyi, anhte hpyi ai ga hpe Karai Kasang gaw madat ya na re, ngu na anhte shadu la ai, ka ai, ye. Rai timung, Chyum laika kaw gaw dai hku n tsun da ai. Yesu kaw hpyi na, Yesu a marang e sha she, nanhte akyu hpyi ai ga hpe e madat ya na, Kawa Karai Kasang gaw shaman ya na re, ngu lam hpe mu lu du re. Shaloi gaw ndai Kawa ngu ai Karai Kasang a na magam bungli gaw hpa baw ni galaw ya a ta, nga rai. Ehpesu laika daw kaba 1 kaji 5 hte 6 kaw yu shaloi gaw, Kawa Karai Kasang galaw ya lam gaw hpa baw re ta nga rai, anhte Jinghpaw ga hku tsun nga ai lam gaw, ndai bulin yun yin la ai nga i, Jinghpaw hku na tsun nga ai, jahtawng htu la ai, Myen hku tsun nga ai gaw moi za la ai. Anhte gaw Karai Kasang a kasha tai na matu moi za hkam na, jahtawng htu la gaw lawm ai ni re ai, ya. Hpa majaw i nga rai gaw, Karai Kasang shi lashawng nnan lata da gaw, Israela amyu hpe ya, shi a amyu nga na masat da ai. Dai gaw tara maigan amyu anhte Jinghpaw ni mung anhte n lawm ga ai. Karai Kasang a kasha tai na ahkang anhte kaw n nga ai. Rai timung, Madu Yesu a marang e, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shi a na kashu kasha tai na ahkang jaw la ai. Jahtawng htu la ai, kasha hku na anhte hpe moi za la ai, anhte hkrum saga ai. Dai hta grau na ndai kaji, Ehpesu laika daw kaba 1 kaji 6 kaw gaw hpa baw tsun da ta nga ai rai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hkap la ai, ya. Kalang lang moi za la na nga shaloi, anung sha rai hpe moi za ga. Jinghpaw ni gaw la n lu hkraw ai, la kasha grai la ai, rai gaw, la langai mi hpe, la kasha langai hpe moi za dat yang, hpang e shangai ai kasha gaw la tai chye, dai majaw la kasha she kaw na moi za yang, dai gaw la, num la naw lata ai. Shanhpraw rai yang she, tsawm ai rai yang she, shi kanu kwa ni loi galu re rai yang she, anhte shi moi za lang galu na re, dai majaw loi galu re he lata a. Ai, ndai ni gaw loi mi mi masa kaja, ndai he lata mi masa kaja gaw lata ga mi, lama ma hpe moi za la na nga yang, naw gaw ru sai ai, naw gawn chye ni anhte rai ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni nang ngai hpe ru sai n gawn ai. Nang kadai re ai re hte maren Karai Kasang gaw hkap la ya taw nga ai. Yesu hpe kam dat ai a marang e, nang kadai ni rai n rai ga, nang hpe shi a kasha hku na re hte maren hkap la ai, ngu lam hpe mu lu ai. Ndai gaw, Kawa Karai Kasang anhte hpe galaw ya ai lam, tara maigan rai nga ai anhte jasam masha ni hpe e galaw ya ai lam hpe ndai kaw mu lu lu re. Dai hpang Kasha ngu ai, Karai Kasha Karai ngu ai ndai God the Son e, Yesu Hkristu dai myit ni hpe hpa baw galaw ya ta? Ndai hpe mung Ehpesu laika daw ba 1 kaji 7 hte 12 lapran e ndai lam hpe mu mada lu nga ai. Madu Yesu gaw nang ngai anhte a shahpyit ai yubak mara hpe mara raw ya wa re ai. Ngarai de e sa mat sa na hpe e ngarai kaw na hkye hkrang la ai Karai rai nga ai. Kawa Karai Kasang, dai ni God the Father wa, anhte hpa baw ra ai, Karai Kasang hpa baw ra ai ngu hpe e, anhte chye na matu Madu Yesu gaw dai hpe e hpyen dan ai, tsun dan ai, madun dan ai Karai mung rai nga ai. Dai hta grau nna, shi a na amwi za amwi hkan e, shi a hkinghkam hpe dagraw nna, Karai a kashu kasha tai lu na matu hkinghkam shachyaw ya ai mung, dai ni kasha rai nga ai Madu Yesu hku na anhte hpe galaw ya ai lam hpe anhte mu mada lu hku re. Nambat masum ngu na hta e gaw, ndai chyoi pra ai Wenyi Karai gaw dai ni anhte hpe hpa baw galaw ya ta nga shaloi, ndai lam hte seng na, Chyum laika, Ehpesu laika daw ba 1, kaji 13, 14 hpe hti yu ai. Ehpesu laika daw ba 1, kaji 13 hte 14. Nanhte mung, nanhte hpe hkye hkrang la sai kabu gara shiga ngu ai tengman ai mungga hpe na yu nna, shi hta e kamsham ngut yang, ndat da ai chyoi pra ai Wenyi hte dazik kap ai hkrum manit dai. Wenyi chyawm gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shakawn kungdawn na lam a matu, shi mari da sai ni gaw, htingrai htingrat ai chyeju lu la hkra, anhte a sali wunli a masat dingsat rai nga ai. Dai ni chyoi pra ai Wenyi gaw, anhte hpe e, anhte Karai Kasang hpe kam saga ai, Madu Yesu hpe e kam ai shaloi, lu la ai gaw anhte hpe dazik shakap ya ai. Nanhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai sai. Karai Kasang hpe htingrai htingrat ya na, chyoi pra ai Wenyi gaw, dai ni anhte gaw e, ningli galaw nga ai, ngu lam hpe mu mada lu hku re. Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum rai tim langai hpe kam timung, dai ni anhte a matu langai hkrai galaw ya ma wa ai magam bungli ni gaw n bung nga ai, ngu lam hpe e, ndai kaw e mu mada lu hku re. Ndai kaw e, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 12 kaw na 14 hpe mung hti yu ai. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 12 kaw na 14 hta e ning nga da nga ai. Nanhte hpe ngai gaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai. Dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai. Kaning rai nme law, ngai gaw Wa hpang de wa na nngai. Shing rai, Wa gaw Kasha a marang e hpung shingkang lu la hkra, nye a amying gang nna nanhte hpyi mahpyi ngai madat ya na nngai. Nanhte nye a amying gang nna ngai kaw lama ma hpyi myit yang, hpyi ai hte maren ngai madat ya na nngai. Ndai gaw Madu Yesu anhte hpe ga sadi jaw da ai lam rai nga ai. Shi a amying kaw e gang na hpyi u, shi gaw aten dum jang Kawa Karai Kasang kaw wa ma wa na re ai. Nanhte ngai hpe kam na, ngai kaw hpyi yang, ngai hpe kam ai yang, ngai lu galaw bungli nanhte lu galaw na re. Dai hta n-ga, ngai lu galaw hta pyi grau na nanhte lu galaw na re, nga na Madu Yesu ga sadi jaw da ai. Dai ni mungkan ga ntsa e, Madu Yesu anhte a matu galaw ma wa magam bungli ni hpe yu ga. Madu Yesu galaw ma wa ya gaw, hpan masum hpe galaw ma wa ya ai. Langai gaw nbaw ta nga ai gaw, healing, shamai shatsai ya bungli hpe galaw ai. Anhte machyi makaw hkrung nang mai mayu yang, kyu hpyi ga, anhte a kyu hpyi ai ga a marang e mai tsai mat ai hpe anhte hkrum na re. Nambat lahkawng hta gaw sharin achyin ai ga, sharin achyin ya ai. Nang na kasha hpe grai byin shangun yu ai. Grai byin shangun yu majaw, ma ni byin na matu sara sarama gaw aten jan na, ap na e, sharin kun ai. Chye na matu sharang sha hku hkan sa hkawn ai. Dai hta na kasha hpe nang sharin ya u. Sharin achyin ai, nang sharin ai ga hpe na kasha madat na ra ai, ya. Nambat masum ngu na ga gaw, hpa baw galaw ga nga shaloi gaw, ndai ga shadawn ni hte na ndai tsun dan ai lam ni, tinang a kasha hpe ga shadawn ni hte tsun nna, mai kaja lam hpe galaw u, nang byin shangun yu lam hpe tsun u, tsun ai hte maren, na kasha ni byin na ra ai. Madu Yesu gaw shi mungkan ga ntsa sa nga ai hta, shi sasana galaw wa lam hta, ndai healing ni, shamai shatsai lam ni galaw ai, sharin achyin ai lam ni galaw ai, ndai sasana kabu gara shiga hkaw tsun ai lam ni ndai galaw wa ai. Shi lu galaw ai zawn zawn dai ni nang ngai anhte mung shi hte kam yang, ndai lam ni lu galaw na re ai. Dai hta gaw nanhte grau na lu galaw na re ai. Myi nni kaw gang na hpyi yu mu, hpyi ai hte maren nanhte hkam la lu na re, nga na, ndai kaw e ga sadi jaw lu na ai, mu lu ai hku re, ya. Dai hte lakap na, ngai na lam ai chyi pyi sakse hkam na tsun dan mayu ai. Ngai mung Karai Kasang kaw grai kam na akyu grai hpyi ai. Ngai hpyi gaw hpa baw re ga nga loi, ngai Philippine kaw e jawng sa lung ai shaloi e, grai matsan mayan ai na lung ai wa, half scholarship mung n lu ai, jawng wa na half scholarship lu ai hpe, grai kam na half scholarship mung ngai yup na, ngai sha na, ngai nga na nta, yawng hkra hte tuition hka na yawng kawet, jawng wa na jaw ya ai, ngu na ngai wa dai hku hkap la na, hkrat di hte Philippine kaw jawng lung na matu hpa sponsor mung n nga ai, jawng wa na half scholarship e kam na sa mu ai. Rai timung, jawng kaw bai du ai shaloi gaw, ngai hpe jaw ai gaw, tuition fee a half scholarship ai hta a mai hpa mung n lawm taw hpe, dai kaw sa du yang she, shock byin na, grai yak na, tawt lai wa ai. Dai mahkrum matu hpe lakap na ngai gaw, Karai Kasang hpe ndai lam gaw, ahkying agang akyu hpyi gaw, hpa baw re ta nga ai. Karai Kasang e, ndai lam jawng sa lu yang gaw, full scholarship hpa lu yang, ngai gaw jawng n sa sai, ngu na, Karai Kasang gaw ahkying akyu hpyi ai, ya. Akyu hpyi na jawng ni tam wa ai, jawng ni tam wa le, Netherlands de jawng lu ai. Full scholarship lu tawn da ai, grai kabu Karai Kasang gaw ngai akyu hpyi da, Karai Kasang madat ya sai, ngu na grai kabu ai. Dai gaw ai jawng shawk ai rai, jawng shawk da, langai hta n shawk ai i, mali manga shawk da shaloi, California kaw na jawng langai mi mung lu da, dai gaw half scholarship lu da. Half scholarship de tsep gawk n sa ai. Hpa majaw i yang, ngai gaw full scholarship hpyi da gaw, full scholarship lu ai, Netherlands de sa sa ngu na, California kaw na jawng hpe gaw akyu wa n tsai i, hkra di na tawn da, dan na e Netherlands de sa na matu hkyen ai. Rai timung, dai ten Covid grai sawng wa ten re majaw, ngai na ndai MVV visa sa htu la na gaw, gara kaw re la nga gaw, Bangkok kaw re ai. Myen mung kaw e visa la yang gaw, shata masum sha lu ai, shata masum a jang ngai Netherlands kaw yak na re da, dai gaw jawng kaw na ni gaw n hkraw ai, Bangkok kaw sa la u, nga. Dai ten e Myen mung kaw na Bangkok de lawu lam hku mi sa na kun, ntsa lam hku mi sa na kun, yawng tsep gawk pik tawn da, n mai sa gaw ai. Langai lam langai gaw nga ai, nang machyi na machyi masha re law, ngu na tsi sa tsi na nga yang jaw gaw, mai sa ai. Relief flight gaw machyi masha ni hte, Bangkok kaw jawng lung na ni hpe dat ya ai, kaga ni hpe visa n jaw ai, nga ye. Karai Kasang ngai akyu hpyi ga hpe madat ya na full scholarship gaw jaw ai. Rai timung, ngai hpe visa n jaw ai. Dai shaning kaning mi a laga ai, nta kaw nga na aten nga ma ai, ya. Myit n daw ai. Karai Kasang gaw ngai hpyi da gaw, Karai Kasang gaw jaw nan jaw ai, ngu hpe kam na, hpang shaning bai, Netherlands gaw mi na scholarship lu da, i naw lu kun nang lu ai rai, nang hpe jaw ai mi na hpe raw, pyek ni mung n yawm ai, wati daw jaw da ai. N lang gaw rai, nang Bangkok sa grai yak ai na jang, Singapore hku sa na i, Bangkok hku sa na i, da nang mai kata ai, nga shaloi gaw, n lang gaw Singapore hku sa sa na re, nang ngai Singapore hku kata da. Rai timung, kaning kahta tam rai law, ya hte na zawn rai na tam n lu nga, ngu ai myit kaw sa ai tam langai mi gaw nga ai, Karai Kasang dai hpe shadum ai. Dai shaloi e, dam na tam na tam n lu mat yang, gara jawng kaw bai lung na, kaning ni a laga bai nga mat na kun, gara hku rai na kun, ngu na he, dai ten gaw March ta du gaw sai. Gara jawng wa ai hpe naw hkap la kun, admission America kaw na langai mi tam na ra, Europe de a sa na lu hkyen na Europe ginhka pik ma yang, a laga bai rai mat na ra ai, ngu na sai. America kaw na jawng tam yang, Calvin Theological Seminary ngu wa admission naw hkap la ai. Dai shaloi gaw, Calvin ngu gara kaw nga re n chye, hpa re mung n chye, admission hkap la nga de, rai sai ngu na, dai kaw mung shawk na, March ta htum wa maga de, shawk bang mat ai. Dai shaloi Calvin ni gaw hpa baw reply wa la nga rai, nang biblical la majaw, da, Hebrew tsam woi hpai ra ai, da, Hebrew hpe anhte masha langai ngai gaw email sa rai ya na, dai Dai wa gaw nang hpe sanghpoi gawk sin ai zawn, di sin na nang dai sanghpoi htai na ngut ai hte, nai hkum mi lama e, shanhte kaw bai sa ra ai. Dai sanghpoi hpe nang lu htai yang she, nang hpe anhte admission lu jaw ai. Hebrew gaw M.Div shaloi laika ni hti da ga, laika n hti ai, prat janat na masai, dai wa Hebrew laika bai hti da na, hkyit chyap na ye. Rai timung, ngai gade ram gaw masing ai hkun htai chyam lu na, mai ai, sanghpoi htai na, March la hkun 7 kaw htai hkyen he, hpa n hkyen da na htai gaw kaya kapaw baw re, ngu na she, tala hpang hkrat na e, April hkun 7 kaw htai na, shata mi Hebrew laika ma hka ja na, ngu na shata mi back sup tawn na. Dai ten e, ndai Netherlands de na jawng gaw, Singapore kaw e sa na hku yawng, process ni yawng hkyen dan na shawk tawn na sai. April shata du re shaloi gaw, Calvin de na ndai Hebrew exam mung hkai la rai na, jawng mung hkap la ai na, nang na admission, Hebrew exam hpe yu nang na admission hpe hkap la ai na, anhte gaw scholarship n lu jaw ai, dollar 3000 gaw nang hpe jawng kaw na mai jaw ai, nga na wa ai ya. Nang na chyu shin hka ndai, nang lung na program na matu gaw 20000 jan nga na re, na, dai gaw e, anhte lu jaw gaw 3000 hpa lu jaw ai, na, a mai nang lu tau nang, nang sa wa ri, nga na shaga da. Dai shaloi e, Calvin mung gara kaw nga ta, ngu na bai yu yang she, Michigan kaw nga taw hpe mu jang, Michigan kaw kadai bai nga ta, nga yu shaloi, Sema nang bai nga na dai gaw, aset atsat e, dai shaloi e, ndai kaw nga na lam hpe chye ai, dai jawng hpe gaw mayu ga n tsai ai. Netherlands de sa na yawng hkyen da na, July shata gaw e, sa na matu yawng process asin de na, Netherlands de sa na matu mung yawng galaw da ngut chyalu, dai ten e hpa baw byin ai ga, nga ai, Covid Delta byin ai. Delta byin ai, byin ai, kaga ni byin ai, ngai nan nan Yangon kaw sa na sa byin da ai, e, dai shaloi, Karai Kasang gaw hpa majaw ngai hpe Covid, Myitkyina gaw kalang ting nga pyi hpa Covid n kap ai, Yangon kaw du ai hte Covid kap na ra. Dai hpang e, Bangkok gaw dinghta kachyi kachyi gaw hpaw sai i, anhte mung sa na hku grai naw tan si na grai naw ya ai. Singapore gaw hpaw taw ai, ngu ai Singapore mung, Covid Delta na majaw dinghta pat rap, ra madung di mu, awe ahtoi n law ai. Atai nshi e, galoi bai hpaw na ngu ai, n sak da ai sha, dinghta pik kaw n rap rai masai. Dai hkrai ngai dum ai gaw hpa baw ta, nga gaw ngai Karai Kasang gaw kyu hpyi shaloi, Karai Kasang gaw nye a kyu hpyi hkra hpe madat ya ai ngu hpe ngai ka ai. Rai timung, ngai dang di lu ai, ngai hpyi yang ngu ai, ngai ngu ai tinggyeng myit na majaw, Karai Kasang gaw ngai hpe hpyi ai hte maren, full scholarship gaw jaw ai. Rai timung, full scholarship hte jawng lu lung u ga, jawng lu lung na matu mung hkrun sa wa na matu hpyi na ngai malap kau ai. Full scholarship lu na matu sha hpyi ai shaloi, hpyi ai hte maren Karai Kasang gaw full scholarship gaw jaw ai. Rai timung, visa lu na lam yawng a hte dinghta pat na ai, visa n lu ai majaw, Netherlands hpe gaw hpa mi nga nga, bai bai galaw kau ra ai. Hpa mung e mung, ndai Covid hkoi nga jang, kaja wa jang, hkrun nga jang she, ngai bai lung sa na, ya gaw ngai n lung sai, ngai nang mung Covid byin taw majaw, Karai Kasang ngai hpe lam n hpaw ya ai, dai majaw, nanhte jawng de grai lung yu timung, n lung sai, ngu na defer laika ka kau ai. Dai hpang e, America de sa na matu hkyen ai. America de sa na matu grai myit hkyi rit ri dum ai. Hpa majaw i nga ai, 2018 gaw America kalang du ga ai. Dai shaloi grai yak ai, tinang hkum tinang lagaw tsap na, social ngu ai ndai nambat hte anhte hpe u shoi shoi na shangun sha ai, ngu hku na mu da ai. Dai majaw, ndai gaw America gaw jawng sa lu gaw full scholarship gaw lu na matu mung grai yak ai. Mi na lu gaw na half scholarship e jawng mung naw hkap la taw ai. Rai timung, dai de n sa ai. Karai Kasang gaw full scholarship n hpyi da. Dollar mung 200 jan nga na dai, 3000 sha scholarship lu timung, Karai Kasang gaw dang di lu ai Karai e. Jaw Seng Raw e, nang wa, na hkum nang garai hkra wa na, Karai Kasang gaw hpyi yang nang na lu ai, Karai Kasang jaw ai ngu ai makam hte na nang hkai na ngai hpyi ai. Karai Kasang gaw nang hpe, Jaw Seng Raw e, nang wa ngai jaw na she gaw, full scholarship ni nga, half scholarship ni nga, ngai jaw jang e nang lu lu ai, ngu ai mahkrum tup hpe, Karai Kasang gaw ngai hpe chye shangun ai. Dai ni, dollar 3000 sha lu ai rai timung, ndai kaw jawng lu lung ai. Kaning mi ngu ai ladu hpe e, magam bungli galaw let lung wa ai, Karai Kasang gaw ngai hpe lam hpaw ya ai. Mawdaw n lu ai, mawdaw n lu yang America ga gaw lagaw n tu hte bung ai, nga timung, Karai Kasang a myi man tau let, ngai hpe hkrung la na masha, Karai Kasang san da ya ai. Karai Kasang myi man hpe tau na, ngai hpe htaw wa htaw sa galaw ya ni hpe mung, grai chyeju dum ai ga mung, tsun mayu hku re, Karai Kasang kaw na grau na shaman ya u ga. Matut nna, Karai Kasang kaw kam let hpyi ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw madat ya Karai re, ngai lu galaw ai ngu ai atsam hpe shagrit kau ga. Karai Kasang hpyi ai shaloi, Wa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum rai timung, langai rai timung, anhte hpyi ra na gaw, Kawa kaw n re ai, Chyoi Pra ai Wenyi kaw n re ai, Kasha ngu ai Madu Yesu a amying hpe gang nna hpyi ga, shaloi anhte a akyu hpyi ai ga hpe Karai Kasang gaw madat ai na shaman ya ai Karai re ngu hpe tsun dan mayu ai hku re. Masum ndai Yawhan laika daw kaba 16 kaji 23, 24 hpe hti na hkum di mayu ai. Yawhan a laika daw kaba 16 kaji 23 hte 24. Dai nhtoi hta, nanhte ngai hpe hpa mung san na myit, sorry. Dai nhtoi hta, nanhte ngai hpe hpa mung ga san san na myit dai, ngai nanhte hpe kaja wa teng teng tsun made ga, Wa kaw na ra lama ma hpyi myit yang, nye a amying a marang e shi nanhte hpe jaw na ra ai. Ya du hkra, nye a amying hta gang nna, nanhte hpa mung n hpyi yu myit dai. Nanhte a kabu gara ai hpring tup wa hkra lu la na matu, hpyi nga mu. Karai Kasang kaw na shaman chyeju hpe anhte hpyi la na matu gaw, Madu Yesu a amying hpe gang na hpyi ga. Dai shaloi Madu Yesu gaw anhte a hpyi ai lam, anhte myit dik myit pyaw lam hpe jahpring ya na matu gaw, shi jin nga chyalu re. Yesu a amying hta gang nna hpyi ga, nna dai ni na mungga hpe, maram mi hte n-gun jaw mayu hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.